Karma chana, dudule karma chana. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha, thailiya cha, bala cha. Lamsogo Kokkhorang nai tongnai joto lukurokno tinini Kokkhorangni wngwi koklam pandao chwng tinini sanjano mwchang rwani bagwi nirokni bagwi toboi phaikha Rumi Debbarmano. O bukhuk Rumi Debbarmano manwi chini studio, Kokkhorang studio belaino chwngsasa hai se ma tong sio. Pura diamond hai khlaiwi chwngsasa. Ai, abono puila phai kaham yapharwi nalai sio chini studio no chwngsasa khlai phaimani bangwi bai Rumi no. Puila no bai nono belai belai no hambai chini Kokkhorangni wngwi koklam panda phai manjak phaimani bagwi. Belai khe hambai Kokkhorang channel no. Tini o sarigo mane invite rwma bagwi. Hambai. Nono bo hambai. Hambai belai no. Bahai tong sagra de hinkhe bai? Ang kaham no, kaham bo honsong maya motamuti. Motamuti. Abo ayang buya, ayang buya twi kwnwi kwcharo hai. Eke ang ko kolomma jora rok bahai choli tong sagra di haino si tabuk ba kolomma jora rok wngwi tongma ba. Kolomani to sailab kwrwi kheno. Amswk khe kolomma koyek din dore, tobo watwi phai tabuk kisa kwchang kha. Hwnkhe mane motamuti middle o no tongwi tongo ta. Eke tabuk chwng to lukurok to sai mano bai bomtwi o kwrwngjakni hapharo, film ni hapharo Kokborok no je kuchugo tisa thani boni bwkhatwi je chaitokmung manmani chaitogwi no tongo. Hinkhe album rokni hapharo thangwi kok sai nai laiwano bai, nwng bai. Eke je ang khwnathokjakmani amono je ani khwnathokjakmano se sasinai ang lukurok tamo sai man, sai sima to so tong to ano sang sasinai. Ang se nwng bai kok sakha ba. Eke bai no swngkha muchungo tabuk Khani Ari hwnwi kaisa album khlai lai, Nini Khani Ari, abo khlai lai mani belai no aswk doro khe khwnathok kha je abo boro jaga o khlai lai kha. Belai khe hambai. Abo chwng shooting khaimani khe Dumburo thang khaimani. Hwnkhe first o hwnkhe Bisramganj o, Bisramganj kaisa location tongo. Aro khaikha, hwnkhe chwng am pore hwnkhe chwng Dumburo thangkha. Dumburo hinkhe thang khaimani. Khaithani rogolo hor bwswrok nangkha? Chwng Dumburo thangwi 3 days tongkha. Hwnkhe aboni bisingo to kebengmung tongo, watwi rok phaikha. Chini a jaga scene tongmani, night ni scene tongmani, hwnkhe salni bo tongmani, bo tongmani. Emon wngkha je chwng thuyawi bo chwng shoot ma khaikha. Horgo? Hinkhe horgo thuya means bomtwi jora pura hopong glangno ma khailaikha hai se? Hopong glang ya, mane chwng morning ni scene nana bagwi ta. 4ta, 5ta ni scene nana bagwi, hwnkhe thukha hwnkhe to bachai tongmano maya. Wanamungo kwlaijak belaino kirisungsa khlaiwi wanamungni bisingtwi belai jwngjalni bisingtwi khaimani bagwino phol bwthai aswk kaham khe mankha bai. Eke lukurok aswk jora twi khe hamjak bai kha ri, Khani Ari na. Belai khe hambai. Eke lukurokni bwskango tubui phaina de muchuk bai nini abono? Tubui phaina muchuk. Tubui phaina muchuk na. Ang bo naina no muchugo. Nini Khani Ari. Nini yalwk kubui ronani swkang kaisa si rwcharwi si mana sinai nono. Ang rwchapmano rwngya, tamni kisa no haino aswk hamjakmani lukurok bo, ang bo aswk hamjakmani. Like, ang rwchapma jaga tangsa rok haino. Rwchapmano rwngya. Ang makeup khai phuru rogo, samtang aphuru rogo simi haino kisa kisa amtwi rok khaio, hwnkhe twi tukuna phuru thang phuru rogo rwchapgo aswk no ang, like, ang bathroom singer. Bathroom singer. Bathroom singer. Bomtwi hai khlai rwchapbo khwnai. Sitra ta ekdom no, mane bui khwna kangkha bui. Tamo rwchap tongkha mo khwna nano. Amtwi buya, tophano nakardi, musang ya, bai bo siu rwngwi no tongna, tophano chwngno phunukna muchung ya, hwnkhe ba chwng tamo khaisinai. Tophano boni bai khlaijak, belai no naithothok, Nini Khani Ari bono chwng lukurokni bwskango toboi phailai bano, na bai? Norok no bo nai tonglai di Nini Khani Ari. Belai no khwnathothok bai, nini je album oro jaga o khaithani rogo ayang waisa, ayang waisa rok khe waterfall rogo bo nugui mankha, belai no naithothokni bisingo no khlai paikha lukurokni bagwi, chini bagwi ta. Nwngle bahai ma tong? Bahai ma tong? Means, o abo release wngmani pore, lukurokni hamjakmung aswk manmani pore nwng bahai ma tongkha? Belai no happy, tamni hwnba khe chwng abo within 1 million to cross wngkha tabuk. Aboni bagwi ang belai khusi. Lukurok hamjak tongkha chwng teibo kuchugo kanani. So ang sana muchungo lukurok amtwi hai kheno hamjakmung rwi tongdi chwngno. Eke baino tei kaisa swngmung, chwng to khwnao no album no karwi bo film rok bo khlaio. Eke album bai film khaithani nugo tamo different tong? Difference to totally. alag no, tamni hwnba khe, chwng shooting khaina thangtani tabuk, album khaina thangtani chwng 3 days ba 4 days ni bisingo no pai thango. Hwnkhe chwng movie khaina thangkha hwnkha khe abo wngkha din kolokni samung. Hwnkha khe abo 1 month, 2 months, sasok mansukya bwswk jora tei bwswk jora tei pai abo. Hwnkhe borok je contract rw thani rok le bwswk din rokni bagwi rw twrwng ya khe ba limit tei da tong? Ihi, amo hai kunu limit kwrwi. Mane o film paiya sak jeswk phano wngthung, nwng jora rwui no ma thangnai. Ma thangnai, amo hai. Tabuk swk jora tei ang khaimani amo hai khe khaima phaio. Hwnkhe bai nwng kaibwswk rok film khaikha tabuk swk jora tei? Kaisa tongo Sikla Jora hinwi, abo recently release wngmani. Tei kaisa agi ang aphuru pogwi thangkha, Langma hinwi kaisa movie tongmani. Omo onek kwcham. Oh, oh. Hwnkhe abo Langma hwnkhe release wngliya de? Wngkha, omo mane onek balukjak. Balukjak, aboni bagwi. Oh, oh. Hwnkhe mane tabuk total kainwi khaikha. Kainwi khaikha. Hwnkhe a kainwi khaimani bisingo nwng bahai ma tongkha? Kaham no, haiphano obo Sikla Jora tei kisa tabukni generation ni bwla tei kisa chajakha abono. Oh, hwnkhe tabuk Sikla Jora bo to chwng nugwi mano je phatar haste rogo thangwi khlaiwi mani. Hwnkhe phatar haste rogo khlai thani rogo kunu jwngjal rok ya khe ba Tripura haste o je khlai thani rules ma mane o, hwnkhe aro jagani haste rok je rules swnam mani amo kisa different de, juda de? Kisa to different tamni hwnkhe chwng a shoot Kolkata thangwi khaimani, Kolkata, Digha o thang khaimani. Hwnkhe a film o hwnkhe Surojit, ang tei Biba. Hwnkhe ani rules to aro aswk kwrwi, ang aro kaisa teacher se. Hwnkhe phwrwngnai, phwrwngnai. Hwnkhe nugwi mankha na bui audience rok to film to release wng thangkha ba nugwi mankha na. Hwnkhe kisa different no tangwi himala chwng oro mang oro mang khai tongmani, hwnkhe ayang thangwi le phataro kisa onno rokom bwla. Abo bagwi kisa different ta. Oh, oh. Hwnkhe Tripura o kisa phano scene najakliya? Tripura o nakha, ADC rogo, chini Khumulwng rogo. Oh, oh. Khumulwng to belai nangkukmani chini Tiprasa rokni bagwi. Abo se chini Tiprasa rokni main town hinjago. Belai no bo naithothok. Hwnkhe tabuk sana thangkha hwnkhe aro jaga o kaisa bai nini rwchapmung tongmani. Tongo kaisa rwchapmung, O Priya. O Priya. O Priya hwnkhe bomtwi jora no wansugwi O Priya hwnwi rwchapmung phaikha? Actually ang teacher, ang to sama sajak teacher, teacher ni kaisa shopping mall o thangmani ang shopping khaina bagwi. Hwnkhe chwla ano nugwi nai, bo imango ta abo ang bai. Imango se abo mwkthang ya. Mwkthang ya. Hwnkhe imang mwkthang de wng ulo. Chwla wng thango. Ang to saimaya chwla se. Hwnkhe oro jaga o tabuk ang to kisa kisa se nukmani ba abo sasugwi manya wng tongkha. Hwnkhe oro jaga o o chwla imang nukbaimani pore hwnkhe nwng bo bai malaikha? Malaya, ang mane like bo ano nugwi ta gari o nugwi, aina o nugwi se bo imagine khaio ang bai gan. Hwnkhe tei bo se malai lailiya nara? Malai lailiya. Sudu abo ba gari o nugwi hwnkhe bo chwla belai no khariyok kha. Ma se manliya nono. Imango simi nugwi O Priya hinwi rwchabwi no phaikha. Hwnkhe aro jaga o twi rogo khlaiwi nukmani na? Hwnkhe abo Digha ni twi abo hwnkhe. Oh, Kolkata o. Kolkata o. Belai naithothok wngkha na na? Hambai. Hwnkhe bai tabo Kolkata rogo thangwi Delhi rogo khaiwi, mane thangwi khlai laimani bahai ma tongkha aphuru rogo? Belai no tongthoka, tamni hwnkhe chwng aphuru Durga Puja ni last dige thangmani, hwnkhe chwng dol khe thanglaimani bwla, hwnkhe team member rok bo tongkha, aram nangkha. Belai no. Hwnkhe koi din rok tongwi aro jaga o shoot khailai laikha? Chwng a jaga o tongkha, 1 week rok ma tongkha na. 1 week rok? Kolkata o? Hwnkhe Delhi o khe bwswk tonglaikha? Delhi o ya, Kolkata, Kolkata ni, mane teibo bisingo thangwi hwnkhe Digha ta. Oh, Digha. Train bai ba gari bai thangma wngkha teisa. Hwnkhe kwbang kuk no Kolkata o khaijakha. Hwnkhe mane chwng gan, ani gan ni bagwi simi Kolkata wngkha, tei Biba ni tongo gan bini bo, bini duita gan ni bagwi simi chwng Kolkata thanglaimani. Oh, oh, oh. Sudu gan ni bagwi. Gan ni bagwi. Abono gan bo belai naithothok wngkha ta. Hwnkhe bai kaisa swngmung, o phatar haste rok khaithani rok le bomtwi hai rules rok twigwi khlai o nang, or jaga ni state government rok tamo sa? Aro bo nwng chwng kagoj twlangma thango, ma phunugo, hwnkhe obviously borok bo permission nai, tamni hwnkhe film to chini oro simi ya, joto jaga no, joto phatar haste bo film ni tongo, hwnkhe amo joto no permission rw. Hwnkhe mane je borok permission rw mano khe jeswk phano khaigwi mankha ta. Permission rw mani mane jeswk phano nwng khai mankha, time nai khai mankha, jaga buini phataro thangwi khaimani bo different no mane, o jaga o permission nango, jemon ayang bo nango. Hwnkhe tabuk Tripura rogo khaithani rogo, hwnkhe tabuk film rok khaithani chini Tripura o bo permission nango na? Nango, koyekta jaga nango, koyekta jaga nangya. Nangya. Hwnkhe to phano nijeni, nijeni bo kisa bwkha heleng ma hai. Hwnkhe buini ro thangphano buini, buini ani humani se kisa juda ni de. Mane kwbang kok ma sao ta tei kisa. Tei kisa kwbang kok. Khukutwi phano ma sakuknai. Koimung phano ma bang rokuknai. Hwnkhe nijeni oro hwnkhe le sana thangkha khe tabuk nijeni borok nijeni busi mani tongo. Hwnkhe nok borokni kok se sasinai, tabuk nukhungni borok hwnkhe le jeswk phano hinkha, harikha. Harikha. Buino hinani hwnkhe, Tamo wansukno, tamo sano bo, abo hai wansugwi ma khailai mani. Abo hai no tana film rogo bo. Hingke tabuk bai ni imang je nukmani abo Opriya hinwi lukurokni bwskango busu jora tei bo hai khabrangjak rok khe changma nukle. Hingke abono lukurokni bwskango Opriya hinwi rwchapmung abo rwui nailaimano. Abo belai no naithothok bai nwng bai mwsajak film khaijak rwchapmung twi ganda rogo khlai khe waisa bai pathor rok se se tong bole. Belai no naithothok wngkha. Hingke bai tabuk swngna thangmani kaisa tabuk album bai film rokni swrwngmung bomtwi mankha na? Film o hwnkhe chwng kwbangma, album o bo chwng kwbangma character no twinai ma khaio. Hwnkhe chini film o hwnkhe chwng tei kisa borok kwbangma ma gwdalo. Tamni hwnkhe ah jaga buma tongnai, dara tongnai, kwbangma no tongnai artist. Hwnkhe ah jaga different roles, dara bai bo hai khe kok sana nang, buma bai bo tei khe sana nang, abo swrwngmung mano ta. Hwnkhe album o hwnkhe chwng actor, actress ni simi si roles. O kainwi si ba? Kainwi si ba. Kainwi no. Tei kisa alada ta. Alada ta. Shoot, mane je movie ni khe tei kisa different. Kwbangma no bo bai tongphuru, bo bai tongphuru, bo bai sabani, bo bai tongphuru, bo bai. Gunda rok bai tongphuru, bo tei khe gunda rok bai, gunda rok bai alada. O film o gunda rok tei tong? Tongo. Tongo na, hingke bo tei khlaiwi. Hingke bai oro swnani thangkha, hingke tabuk nwng to teacher wngya de ba aphuru. Hingke teacher wngmani yagulo tabuk nini family bo de phunukjak? Ani family ihi, ang sudu school ni phataro chwrai rok bai bongno chocolate rwi tongmani, hingke ang gari ni bagwi wait khaimani, hingke a chwla phaio ta. Hingke a jaga no, hingke bano aina bai nugwi o gan ni dream je sequence nukmani, abo wngkha aswkno. Aswkno, hingke a chwla bono no manliya, bo bo kwmai tai tongo, koyekta chwng shopping khaina thangphuru rogo nukmani, kwlaimani rok, bo two times ano nukma kwlaikha, bumung rok to swngya, amo hai ta. Hingke nwng le bono nukya? Nugo, ang bo hai bono sabo mano sa care khaya ta. Hamjakya ta. Hamjakya ta. Bo hamjakma hai khlaio. Tamoni bagwi hamjakliya, sai si manliya. Eke tabuk album, tabuk film ni to sai pelaikha bai, chwng khe tabuk album no salai siwana. Eke bai nwng album rogo hapnai, amtwi Kokborok hapha rogo hapnai hwnwi buphuru rogo wansugwi yapri sekha? Ani first video wngkha Bai Monu Devi ni song Khatang Suka no Nugai O. Abo ani puila music video. Hingke a video no khaina bagwi ano Lemon Debbarma bo ano call khaimani, call khaimani aphuru. Hingke ang bo khainai bahai, aphuru simi no teibo aste aste khaijak ta. Ege amtwi hai aste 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 khaimani bisingo le tabuk swk rok tei kaibwswk khaikha? Around 10, 10 ni bisingo no tongo na. 10 ni bisingo. Tei kwbangma phano wngmano, idea kwrwi tabuk. Abono. Ege abo aste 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 khaimani bisingo nwng bomono hamjakukha? Hamjakmani hinkhe to, omono hamjago hinwi sai mansukya tamni hinkhe joto kaisa, kaisa borokni thani o, "Omono ani favorite," hinwi tong bwle. Tabuk ang jodi favorite sakha hinkhe bo hwnano, "Ai, boni simi favorite sao, ani khe tangwi favorite saya," amo bagwi ani favorite no ang saliya, ang joto naithokjago. Joto no. Saimaya ta buiba bahai, but ang ani no ang joto naithokjago ta. Gan bo khwnathokjago. Eke buini rokno phano kaisa omo ani khachukni rwchapmung wngkha hwnwi rok kwrwi. Buini bo naithokjago ang, buini bo haiphano saliya ta kwbangma no, tamni khe chwng o surrounding o jaga to chwng kwbangma friend bai no gwdalo ma tongna nango, hwnkhe thangkha hwnkhe ba boni simi sao, ani khe tangwi saya, amo hai rok phaiya na. Hwnkhe joto naithogo, joto jani jani jak, joto no perfect. Abo kaisa bai chalak se khai tongkha, mane khe bono kaham sai rwkha khe bo kha koi paiwi, mane olo rogo horo rogo phone khai ako de hinjagwi tongno. Tangwi ano khe saya, bono khe sa hwnwi. Amo haya. Hinkhe tabuk Kokborok no bad rwlaisinai. Hinkhe Kokborok to nono call no khainai ni horo jodi se chwng salaikha hinkhe Bollywood o thanglaisinai. Borok to call khainai ya na bile. Hinkhe Bollywood rokni bisingo bo actor no nwng hamjakgo? Bollywood ni bisingo ani favorite actor hinkhe to Ranbir Kapoor. Hinkhe nwng uskango bwkha se bai khana, bo kaijak paikha. Alia Bhatt bai, but ang hamjakha. Alia Bhatt no bo hamjakha? Mane, like, borok ni naithokjakha ta, borok mwchangkha, couple. Oh, hinkhe o boni kailaibari dinogo bahai ma tongkha? Happy. Nini crush se kaijak paikha hinkhe ang le happy wngla, ang le bwkha se baiya na. Bo happy hinkhe ang happy. Amo hai ang uansukgo ta. Love is blind hwnma hai ta. Eke tabuk actress ni bisingo hinkhe bobono hamjak Bollywood o? Eko Deepika Padukone. Deepika no? Deepika khe Ranbir. Hinkhe ayang borok agi girlfriend tongmani. Ranbir bai Ranbir haphano sing bai. Eke tabuk aphuru jodi se kono kono wngya kwlai borok kwnwi kaijagwi paikha hinkhe lai. Nini crush kainwi no bohi bwsa wng thangkha mo. Ang tei chajak sukha mo ta. Aho, abo wngliya. Ege abo bai ni bwkha bai mani no kwlai kha na, wngliya ni bagwi. Baya, but bo happy bwla Alia no mani bo, abo bagwi ang bo happy. Maya gwnang se chini bai le, bai Rumi le. Engke tabuk sana thangkha engke rwchapmung rok engke bomono khwnathokjago, Bollywood ni bisingo. Kwbangma no tongo ang bo. Ang romantic rwchapmung bisi khwnathokjago ta. Bom, jemon tabuk disco rok chajakya. Disco rok aswk hamjakya ang. Romantic, tabuk tamoni sanai Manu Mast Magan, amo rok chajago. Kwbangma no tongo tabuk ang sathai manya. Engke film rogo engke kaisa favorite hwnwi tongma ba, nini bo boma bo kaisa favorite film rok Bollywood ni. Tabuk to, Bollywood ni to kwbangma no tongo, amo bo ang tabuk omo simi hinwi sai maliya. Nwng film naiya na? Naio, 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 ang film naio. Ege. Ek Dil Hai Mushkil teisa Ranbir Kapoor ni sanai. Oh, mane boni simi nini crush si ba bo? Ang bor, ang film waisa nai, boni ekbar naikhe teisa naimang naimang tongo ang. Ege boni mano film kwbang kuk nai na? Naio. Engke bwrwi ni bisingo, actress ni bisingo hwnkhe Deepika ni no kwbang kuk nai. Deepika, bo naio. Bui, lukurok le Salman Khan hwnwi rok lengwi tong, bui nwng le lengya de? Bono bo chajago, hai phano ani chajakmani khe Ranbir Kapoor ta. Chajakmani no juda bile na sana thangkha hwnkhe dai. Hwnkhe tabuk bai no haino hai Bollywood ni hai hai kiphilwi Kokborok o phailai phiyo no chini Tripura, Tripura chwng le oro se tongthai ba. Oro no ma phailai phiyo no. Hwnkhe bai no chwng nugo fashion rok bo khlaimani. Hwnkhe agi rogo hwnkhe bahai rok khe kwrwngwi khlai kha kisa sai khna rwdi. Abo program show rogo agi ang mo mwsa bwla. Ang actually bai Sorobi ni team o mwsao agi. Hwnkhe aro no hoito no mwsama mwsama hwnkhe buini show rok wngkha bai aphuru fashion show rok wngkha aphuru rogo khaijago ta. Amswk no emne to professionally mane khaijakya. Fashion show rok hwnkhe Oriflame ni event rok wngphuru rogo product rok no launch khaina phuru rogo aphuru rogo himo ta. Hwnkhe omo to hai aitorma rok hi wngmani aro rogo naya khode. Tangwi ni thangliya. Aro khe haino thangliya, thana muchungya. Thana muchungya. Participate khaiya kota. Hwnkhe tabuk tei kaisa bai no swngna muchungo, hwnkhe tabuk Instagram rogo bo followers kwbangma bwle. Nukmani followers kwbangma aswk nono lukurok hamjakmani. Hamjakmani manwi aswk followers kwbangma wng tongo, hwnkhe bahai rok khe bomtwi hamjakmung manwi, bomtwi hamjakmung rwui aswk hamjakmung mankha nwng. Saimanya, bwswk hamjakmung rw, but ang sometimes video rok bo khaio, reels rok bo khaio bwla, hwnkhe photo rok bo rwo, hwnkhe audience rok baksa hamjakna abono twi phano hwnkhe ang promotion rok bo khai bwla, hwnkhe product ni, advertisement rok, amo hai rok bo khaio, hwnkhe baksa swnghoro tamo bomo hai, hwnkhe kwtal kwtal borok rok bo swngo, but baksa ni jaga kwtal kwtal borok product ma hwnkhe bai, bomo thani bo sok paina, hwnkhe baksa swngo, bai bomo hai khe khainai kisa sadi, idea kwrwi khe obviously nwng bono ma sanai, bomtwi khe khai, hwnkhe amo hai rok, hwnkhe tei friend bai thang ta. Bui bo nuk bwla. Hwnkhe obo ta hai khe khlai thani rogo le, ajimung rok le bahai rok mantra. Ajimung motamuti tongo, tabuk ta amswk ya kwtal chengdrop sang abo, hwnkhe motamuti. Hwnkhe tabuk nwng je khlai tongmani, amorok no chini lukurokni bwskango bo teisa kaham khlai khe sukhurubui saui khna rwdi, jate chini tei kisa, tei kaisa athukiri rok bo nono swrwngwi no cha samung manwi thangthani product ni bisingtwi. Actually amo baksa tongo, barter collaboration ni kaisa tongo, kaisa tongo paid promotion hinwi ta. Hwnkhe paid promotion khe tamo, paid khai, pay khainai, mane promotion no khaimani. Khe barter collaborate hinkha hwnkhe abo hinkha hwnkhe tabuk borok no product rohornai, a product no, a product no nwng no manai, hwnkhe nwng borok no video creation, borok video sano kaisa post sano, story sano, iya amo hai ta. Hwnkhe amo hai khainani khe followers nangya. Nwng borok no direct contact bo khai mano, mail khai mano, hwnkhe baksa khe borok nijini hoito no khaio, amo hai ta. Hwnkhe a rohornai rok hwnkhe o product je product ni, aborok ni agency tongo, agency rok. Hwnkhe borok rohor hwnkhe nije khlai rohor hwnkhe abo no wngkha ta na. Hwnkhe aro no profit mankha ta. Baksa paid tongo, baksa khe paid kwrwi kha. Hwnkhe abono cholwi tong ta. Tabuk sujora twi. Tabuk sujora twi. Hwnkhe abono karwi bo bai nwng tabuk rogo tamo rok khai tong personal life rogo. No chwng to sai mano no je film rogo khaiwi, album rogo khaiwi, joto bai no gwdaljak. Hwnkhe fashion rok bo khlaiwi phaiwi, hwnkhe thinang rogo fashion rok tei nwng himliya de? Kaham opportunity mankha to himnai, bwskang thinango. Saimanya rok bujao tei. Hwnkhe nwng, hwnkhe Kokborok career no de twlangwi thangnai thinang rogo bo, hwnkhe abono Kokborok hwnwi mano, tei phatar haste rogo jodi no man chance mankha khe to obviously kaham project rok mankha khe to khainai. So nukjagwi, nugwi no tongo, active tongwi tongo nwng, tabuk swrapsa belai no, hwnkhe active tongwi tongmani bagwi no baino ma swngkha. Hwnkhe Kokborok rokno tabuk chini Kokborok haphar rokno karwi bo album, film rokno karwi bo tei kaisa extra nini muchungmani rok to da tei. Muchungmani tai ani. Saimaya se wngkha nai bo naidi. Saimano job rok to maya kho, hwnkhe job rok kaisa mana muchungo abono ta. Abo ani mane family rogo chini job holder ani baba simi se, hwnkhe ang jotono bwsajwk okra, ani mwnai masa tongo bwrwi. Pora paikha bo job maya kho, hwnkhe tei masa chwla masa tongo, bo pori tongo, hwnkhe job mana muchungo, but maya kho. Naising tongo. Job ni khobor tongo. Job ni khobor sama bo baino haino hai maswng phisinai. Bomtwi job rok nwng chajak? Ang teacher chajago. Teacher, film bo teacher, real life bo teacher no. Actually, ah jaga ang no sao, ang teacher wngkha sinai hinwi. Bai teacher wngkhe le mwchang sugano, student rok le haino lekha rwngwi paibainai nono nugwi. Poriya khe le bahai khe rwngnai. Nono nugwi jai rwngbai sinai borok. Nokbar sip sip rok khe TV rogo nuk tongo hai. Mehona rogo. Mehona rogo. In future rogo mwtai rok, wngnai nono. Mwtai rok naikhlai baino daiti teacher man rwja di. Hingke student rok hai thwino tong se tong bini. Bo phai kha khe se lekha manjak. Atiya, porikha hingke se manai. Aw, hingke tabuk bai nini kwbangma no rwchapmung rok, mwsamung rok, mwtai album rok tongwi bo tongo. Hingke tongmani bisingo tei kaisa chwng nukha, gairing, taska babo? Rangchakni gairing. Rangchakni gairing. Aro jaga o le chwng nugo bolong rogo thangwi khai mani, nwng aro jaga o thwiwi bo thangkha, khairokma swngsa, bukung rogo tola rok swngjak khlaiwi. Kiriliya, kiriliya de bai nwng aphuru khai thani rogo. Puila o to kirikha. Hai phano acting ba tai tamo khaina, abo to just wngkha se. Hingke Subhajit je ani cast bo ano help khaikha bo. Kunu wngya abo, kunu wngya hinwi ang kisa mane kiri tongmani no. Kiri swngsa no belai abo tola rok bukung. Hingke bai kaisa kok sanani thangkhe nwng boot film rok bo khai mana na. Abo ang try khaijak ko saimaya. Ekhe aro khaithani rogo bahai bahai rok khe khalai lai kha sai khna rwdi. Aro khaithani chwng abo Riang, actually abo Riang rokni para, tamni Chakmaghat para wngwi bisingo no but para ni bumung tabuk saimaliya. Hinkhe aphuru rogo chwng hor rogo bo scene khaikha, hwnkhe aphuru agi to ambulance rokni kunu facility kwrwi, je kubui kokno no, je kubui gothona no phunukjakmani omo para bising, tabuk phano se para bising rogo chini omo hai kwrwi facility, hinkhe amtwi khe balwi ma twlangmani aborok, hwnkhe abo, abono tai kok. Okhon tabuk, tabuk phano je chwng shoot khaima jaga rogo, ah jaga borok twi ni bebostha kwrwi, current ni, chwng aphuru, like, shooting ni bagwi thangphuru light rokni kisa problem wngkha, because boni yango light rok aswk kwrwi bwla, hwnkhe ekdige bongno nugwi khatungo, mane aram bo nango, but bongno nukha khe bo khairokgo. Tongna bo muchungo, but tai tamo khainai. Tabuk chwng haino chwng light rogo tongwi tongwi se boroni tongmung rokno chwng tongthothok hai kwchang hai ma tongsa. Phiya borok bo belai no jwngjal ni bisingtwi tongwi tongna. Tabuk thangnai bo bukhuk Tonusri bai kok salai phuru bo amtwi hinwi no ma salai o je bo kaisa jaga o obo khalaini thang phuru, album khalaini thang phuru belai no kosto bisingo, mane kosto means abo to hai je aro jaga o je bo khalai thaimani thai thanglaimani, aro jaga o belai jwngjal phu hospital, hospital bo hakchal phu, current bo kwrwi phu, hapung bo kuchukma gari bo kwrwi, o ritra waying hwnwi chwng hinya de, amtwi hai rok bai se balwi talang thangmani kaisa pregnant bwrwi no talangwi thangmani. Hinkhe aro amswk jora o teibo pregnant khosi bo bohok sajagwi tongo, hinkhe bwswk kosto ni bisingtwi khlai tongkha. Tabuk phano tongo bising bisingo. Amo no salaimani twi bo kwrwi haino se twi uko hathai bisingni twi yorwi phaimani abo rokno se nugwi ma tonglaio. Abo hinkhe bai tabuk haino hai sao muchugo je amtwi hai jwngjal bising bisingo kwbangma. Amtwi hai rokni bagwi le nwng tamo sana muchung chini Tripura hasteni hapang rokno, chini Tripura hasteni naikolnai rokno. Je naikolwi tongnai rokno tei kisa mane improve khaina bagwi, tamoni hinkhe o jaga simi ya, chwng to oro tongwi chwng saimaya. Borok no swngkha, borok Agartala ani saka borok onek happy wngo, tangwi hinmano borok sai se maya, borok uansugo Agartala, Aguli, amo hai kok sao ta, aphuru rogo swng, mane norok khe biyang ni rokni swngphuru khe chwng ma sao, chwng Agartala ni hai, aro khe bahai wng, bom hai wng, sai tong, borok no nukya kho omo hai, amoni bagwi. Hinkhe aphuru rogo thangphuru bwkha aram nangliya aphuru thangphuru, hinkhe ang sana muchungo je ayang rogo tongnai, je samung khai tongnai omono twinai, hinkhe kisa naidi. Naikolna wngthung. Aro rogo je naikolnai rokbo tong bwle aborok. Aborokno kisa improve khaina nango. Aw, aw. Hinkhe borok tamo saka reply o? Sabo? Phirokmungo, aro je naikol tongnai, borokno sai kabumani biyagolo borok tamo saka? Chwng naiya chesta khaiya no, chesta khaiya. Aw, bo to ma khainai no, tamo malo borok khaiya khe tei sabo khainai. Abono ta. Hinkhe bai tei kaisa bo khaithani rogo le kunu jwngjal rok phano phaikha? Khaithani watwi. Watwi wngkha. Chwng kwbangma bar no ah jaga thana thana chwng location bo change ma khaikha, tamoni khe watwi ni bagwi watwi no naisingmang naisingmang mane shoot se khaimaliya. Omo hai ta. Chwng next time tei ma thangphaikha, tamoni khe abo hakchal bwla. Hakchal. Hakchal tei bo hapung rok, hapung bising bising network bo maya aro. Manya. Amo hai. Aw. Hingke belai no khariyokma songsa bai norok bo khariyokma kheno khalai phailai kha. Hingke abo album bo belai no khariyokma songsa nang thangkha. Phopo humaya thwle thwijaya kho, oro le thwigisi thangkha. Abono no lukurokni bwskango chwng tubui phaina muchungo nini ani gairing, rangchakni gairing, rangchakni gairing no bai bai khalaijak thwigwi thangkha, tophano bo thwiya si. Kwthang no tongo chwng bai baksa koklam pandok achugwi tongo. Abono bo bai bai khaijak, bono nirok naigwi nailaijadi. Aw, belai no khariyokma songsa bai bahai ma tongkha, aro rogo mwng khaite khaite kuno kabui akoi rok de rokha. Chwng le naiwi akoi muktwi rok kwlai kha. Mala ma kap kha ang. Ma kap kha na. Abo Da Subrajit ni je oro jaga o se nukmani bono ba khariyok sukha hai se bo khe tamo bwrwi manya mangno. Amtwi no khayo bo saimaya tangwi bono phaikhe swngsidi. Abo angka tabo bai biba bai khaiphuru bo manya. Biba bai bono shoot khayo amhai rules bai ta mane onek no khayo. Kaini jaga o no bo manliya, tabuk nuklaya o bo manliya. Engkhe tabuk twma ani chaya o bo manya. Tabuk nwng bai rangchakni gairing o bo thwi thangjago. Manmani yagulo. Chaya kalai ta, tam bo de, amta haino choose khai ya khe ba. Je director, je script writer borok omo hai khe rwo hwnkhe bo obviously ma khaio. Ma bo mwchango, amtwi khe mwchang bo, amtwi kisa emotional rok khe mwchango. Khaimang khaimang character bo habwi thang. Habwi thang, aw. Hinkhe bo bai khe samung rok tangwi bai nangla bahai ma tong? Belai no tongthoka, borok to senior ani sai onek no, abo ta. Swrwngmung bo mankha. Swrwngmung bo mankha. Aw. Belai no ang chajago se Da Subrajit no bini je acting rok. Tophano kaisa no chajaya kwlai ta bwrwi manya kwlai thang thang paimani. Gan bo bini mar mar no. Mar mar no. Nangmani, nangmani bebak no. Nangmani, nangmani gan. Romantic bo khwnathok boni, romantic rok bo tong bwla baksa. Hinkhe obo to hai shooting rogo to twi gandar. Hinkhe Riyang para hindi bai nwng sakha mo. Riyang. Biyang ni abo Riyang para. Abo wngko Chakma Ghat para. Chakma Ghat. Wngko hakchalma bisingo ma thango ba nang para ni bumung pogwi thangkha tabuk. Oh, hinkhe mane Chakma Ghat ni bwswk bising habwi ma thang? Onek bisingo hab ma thango mane right side bwkhak twi ma thango. Sorry, sorry, right ya, left si. Left side twi. Hinkhe thangte thangte rogo mane koi ghonta rok nanglai thang Chakma Ghat ni? 1 hour le nangano na. 1 hour rok nangano. 1 and half rok nangano. Bisingo ekdom bisingo kuno network, kuno current rok ah jaga kwrwi. Kwrwi na. Hinkhe tabuk town no tongwi khlailaimani, tabuk Agartala tongwi khlailaimani je sujog subida manwi tongphuru manwi khlaimani, hinkhe aro to kwbangma jwngjalni bisingtwi norok khlailaikha, hinkhe tamo different, hinkhe tamo swrwngmung mankha nwng bolongo khlaimani bai town no tongwi khlaimani? Chwng town o khaimani hinkhe chwng joto facilities no mano, tamni hinkhe chini light, hinkhe chwng to shooting khaina thangkhe hair waisa waisa curly, waisa waisa straight, hinkhe nono nango no, hwnkhe ala thang ang khlai je ayang ni, ayang bo tongthogo, ayang bo, ayang khe natural je abo wngkha ta, hwnkhe ayang bo swrwngmung ma mankha, hwnkhe nwng omo hai nugwi mankha, nugwi phai tini ang nwng bai kok sai tongphai man phaikha, ang nuk phaikha, hwnkhe abono ta different. Aw, je manwi phaimani, je nugwi phaimani, abo lukurokni bwskango sai mankha, abono ta na. Belai no nangmani kok, hinkhe baino haino hai nwng thwibo paikha, thangbo phaikha, Kolkata bo thang phaikha, hinkhe aboni yagulo haino hai ma swnglai phisi nw, ma swnglai phisi wano je lukurok to nono naisingwi no tongo, bophuru rogo kwtal phaino nini music album rok, film rok phano wngkha. Hinkhe amo ta haini bisingo nini project rok yago najak thinang ni bagwi twrwk tong? Tongma to tongo project, hai phano gan rok swi tonglai ready wngya kho. Swiwi tonglaigo. Hinkhe amo ta hai khe khatijak kaibwswk rok tong? Tabuk duita. Duita. Ani yago duita. Duita, duita gosikha ta. Duita gosikha. Hinkhe gosimani bisingo kisaswk shoot rok wngkha? Wngkha. Wngkha. Hinkhe kisa sai ang nai na. Abo mane chwng photo bo upload khaya kho, hinkhe personal ta kisa, personal, director je script writer, hinkhe borok sao kisa personal ta. Personal khe tong. Tophano aswk jora tole sai mano je amo dukho de wngnai ya khe ba dance ni bisingtwi de wngnai ya. Dance ni bisingtwi ang ani puila first time ang to dance video khaya kho, amo ani puila wngnai ta. Ang sung sai rwkha. Eke bwswk jora ni bising rogo abo release wngno? Abo ang saimaya, abo director borok saimaya. Nwng to jot khai rwnai, hinkhe dakti khai di hindi hwnjagwi tong? Ehe, abo le hwnjakya. Dakti khai di le hwnjakya. Hinjaya na, eke kainwi no, eke kainwi ni yagulo tei phaiya kho, tabuk jora tei. Belai no nangkukmani hinkhe, Baino chini kok khorango phaiwi manjakmani bagwi kisa hambai ma yapharlai sibano jora rok bo kom ba. Hinkhe tabuk chini Tripura hasteni lukurokno kaisa kok kwcharmung kwcharwi rwsidi je chini Tripura no teibo hamkraini yapri o twlangwi thangnani bagwi bo yapri sepkha hinkhe chini thinangni athuk kwrwirok chini next generation rok agogwi thangno. Aw, ang sana muchungo je tabuk to generation chini sai okra chwrai borokno nugwi tongo, mane, obviously saimanna drugs ni case no tei. Abono ang ekdom chajakya, ekdom mane ani jora tei ta. Ang ani mwnai, ani je okra dara songno bo ang sana muchungo. Drugs kwrwngwi tam man saiman tongo abo nosto hai diba. Hwnkhe chwng o swngcharo bwswkni bagwi phai, chwng swrapsani bagwi se phaio. Chwng nangkha tini horo bo thwi thangmano ang, hwnkhe kunu sure kwrwi chini life samni tamo bo depend khai. Hwnkhe a kisasa jorano, mane a kisasa jorano nwng tangwi hamya khaina muchungkhe nwng kaham se khaina muchungno naidi hai diba. Hwnkhe abono ang lukuno kok kwchana muchungo. Drugs rok addict tang di please, hwnkhe tai kaham khe tongwi thana naidi life o. Success khe nijini buma buphano naiwi, poriwi chakri khaiwi, lama kolokmano tongo hai diba. Abono sana muchungo, hambai. Abono chwng to nograi wngwi se o swngcharo phaimani. O nograi to bwswk jora twi jogra chwng saimaya. Hinkhe a nograi wngwi phaimani no ba kisa tongthok chathok khlai tongdi. Limit bisingo kaham yapri sedi abono ta. Belai nangkukmani kok sai khna rwkha bai. Belai belai no hambai ma yapharkha haino hai bwkha bai chini kok khorangni wngwi, chini kok khorang team ni wngwi belai belai no hambai bai nono. Hambai nono bo, kok khorangni joto team member rokno belai belai khe hambai. Ano tini amsa naithotok panda o ano ringma bagwi hambai. Eka bai hambai, chwng haino hai tei next rogo nini je kwtal album rok, film rok phaiphuru rogo malai lai phiwana. Aw, belai belai no hambai chini lukurokno bo ma yapharo tangwi hinkhe norok tongmani bagwi se chwng aswk jora chini koklam, kok khorang wngwi koklam pandano puilani simi paithak jora loge rwui mokol philik yagwi chwngno naiwi tongmani bagwi belai belai no hambai ma yapharo. Omo tahai kwlaino chwng chini Tripura hasteni kaisa kaisa athukiri rokno nirokni bwskango kok khorangni wngwi koklam pandao tobwi phaiyano. Omo tahai kwlaino chwng bai kwrwngwi nai tongdi, choyaui nai tongdi chini kok khorangno. Belai belai no hambai. Kamle kamnaya, kamle kamnaya, didi kamle kamnaya, kamle kamnaya. Didi ya, didi ya, thailiya cha, thailiya cha, bala cha.